Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya. Watui te pherang krini bagui salnei laibo sokpailia. Tini bahino watui lekrei pherang bo krei. So watui jetu krei ba laibo phaiman kha but pherang krei phana mobile flashlight be phana phadi. Tini kaito ni kok sang kuplong ke serenglayana. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Min khairokma hamjakma paiflaya. Faidingke zora kaham manphiu khaba. Tangi maganang khlailainani. Tini bu kaito ni kok bai sang kuplong anglainai. Amen. Kaklainor bela excited. Te tini bahaino kaito ni kok no receive khanyan bagai bela ikhana khatung khaja. Faidiga asuk zora kaham man khaba. Tangi sang maganang khlailainai kaito no pila hambaira laigarana. Ozora kaham opportunity kaham ni bagai. Thank you, Lord. Thank you. O Shakara Ramadagayra Mostikiri, Shukoro Tokori Bokoro Mastikiri. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love, grace, care, and protection. O Ratakayra Makara Mostiki, Ozora Kahamini Silo, Obanang Ramani Silo. Belaitong Togo Lord Nang Tinibo, Nini Kog by Hikuplong Klaya Tangit one bagay. Afanin Tani Babak Yafar. Nin Tani Babak Yafar. Babak Yafaro. Hallelujah. Zora Ninisi. Thank you, Lord. Thank you. The night on a brown shakam, nin take it and a sarsa, Lord, brown conjo, brown book, bebak nin tani submit kai, Lord. Thank you. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Five, Langma ni bagi Simung. Yes. Kathang sing tongo o sing saro. Kaitor kairung mabay sing Langma kaham na manjak. Te Jesus Christ na bising te mol brum ni langma al langma bijabasini mung sijaka agatabu kethang tong o kethang tong mawo gobang masini sijak nai tongo a simung rokno singtini silayana. Hallelujah. So dakti ke nini takuk sinijak nini bukuk sinijak te noksi nogari nini joto jati masak rokno share khlairedi borok bahaino o kethang kok kaplai kokno borok ni langmao nango. Amen. Amen. Hallelujah. So kasrang jak mangda. Tong thok jak mangda. Hallelujah. Praise the Lord. Tebo hambai the body of Christ WhatsApp group ni ani kapang tahote boksong ronoro asuke excited thaisingo se sing 1 hour Bible study klai pailai drop. Haina hai tabuk excited ke online no haina hai kaitoni kongno srangani bagai naro asuk laijak. So kaitoni rokno belai ke hamjagu. Really kaitoni rokno belai ke hamjagu. Hallelujah. Praise the Lord. Fighting ganke taitam leri tong laisinani kaitan kokosang ya prishal aishuana. Ecclesiastes chapter 7 verse ganke 1 tam sijak tong fadinai lena. Furunglai ni kokboro ba ke furunglai ni chapter 7 verse ganke 1. Okay. English banke Ecclesiastes chapter 7 verse ganke 1. Hallelujah. Tam sejak tonga jaga fadi seng nai layana. Amen. Mung kahamle thog motom ni slai se hamo. Bumung kahamle thog motom ni slai se hamo. Te asaima sal ni slai theimani sal se hamo. Hallelujah. Angte se pori tongo khnadi. Mung kahamle thog motom ni slai se hamo. Te asaima sal ni slai theimani sal se hamo. Hallelujah. Praise the Lord. Nadi tini sengsaro rang ni bagai khapromnai kobang ma. Okay. Te kobang ma tamnai sengsar needs ni bagai khapromnai mani. Aba angke kerih ni samane anggo tonga jago. Aboni bagai joto no khapromoi tonglai rang ni bagai position ni bagai. Piaba bobo belai ke sini langma motom riton male mung kaham. Bumung kaham, tomung kaham. Abo chini langma o homonino motom tongo tising no motom rui bahai belai motom ke sing saritono. Hallelujah. So aboni bagay no rangganang umabay no je bahai motom tongoi mano abahaya.
어제 모tomani samna perfume sari motomani angkongo saya nang jefru tomung kaham bai koplong hallelujah jefru nang mung kaham bai koplong afro ni tong thokma nini bahai hallelujah belai kheno motom amen ang bosak ni bahai kok sai tonya praise the lord tam sanadi mung kahamle thok motom ni slai se hamu amen praise the lord english ba ke oba ha ke sejak tongo a good reputation is more valuable than costly perfume hallelujah so abuni bagino nang tomung no mung sasak hajina ni musungo te kemaya zat motomoi sung sawimang tongnai zat hangke hallelujah abo Jisu Kristo no senang azidi Jisu Kristo no senang yasak di Jisu Kristo no keplai keni ni langmo nang nadi elang bago serai sijak Jisu Kristo kroso kanta buzak mani bai bini bahan sekak zak mani bai bini thui kosok mani bai te bini ashe kosto bo bini sako ruzui namani bai sini sumsok kerekha sini mazra kerekha hamya kerekha kethar kuplong engkha kaham kuplong engkha blessings hamsamung hamsajak abebagno sini langma kuplong engkha haike bu sukses sarai hallelujah motom nani bagai haike ba belai keno mungkaham kethar abni sebra mungkaham tam tong mazra kerekha abni sebra mungkaham tam tong nang kaham ungsuka abni sebra mungkaham tam tong nang belai morok ungsuka hamsajak ungsuka mazra kerekha sumso bepring sapan kerekha menam ki sapan kerekha nang ketharangkha Jisu Kristo ni bisingte Jisu Kristo kroso kanta bujak mani bai Jisu Kristo thei bini thei saklai mani bai bahan sekak jak mani bai nang kaham mangka ketharangkha hamsajak angkha abuni sebra kaham tam tong rang kuplung sumso ganang tong thokjak nai toro tongaro mana mesang abo ba sangsar tama position matter ya Jisu Kristo no receive claima bai nang ketharangka kahamangka hamsajak mazra kerekha obuni sebra mungkaham obuni sebra hamsajak kok obuni sebra blessings hamari kok teitam tong mungkaham hallelujah a good reputation is more valuable than costly perfume hunisau hallelujah perfume sarnani nangya sangsari mungsasuk position no nang nangya Jisu Kristo tomon ni bisingo tongo hungke abuni slepen tebo motom abuni slepen tebo respect abo sangsani borok bai mana bagita asari nang bai thang title sondono ranai a respect a kaham hallelujah praise the Lord te yagulo tamsa and the day you die is better than the day you born nisau asaimani salni slai theimani salse hamko go nisau asaima salni slai theimani salse hamko go engi mano nang bigra kha asaikha engi mano nang belai krei nu khonga asaikha engi mano nang belai kheno saraini simino kosto khe thaikha jes phanang rasiteng but tomon nang khasika saiman kha Jisu sabo saiman kha hanke yasak sidi bono akaplai no bakhawai poito khlai nini bisingo malik khlai sidi hallelujah hake tamnai theipro to belai sorry asai pro to belai krei te tamnai basi jakhe asai kheneng but Jisu Christ mani theiman bai nini a theimung belai khen belit engsinai tangla a theimung abo theiman bagaya lenglana ni bagai se nang theyo te Jisu phaipro kaplai ke boy baksa thangnani bagai se nang ready engo hallelujah praise the Lord so aboni bagino bahike asaikha jaspa nangra sideng paikha bo but nini theimani le belai special ke nang theinani nangnai aboni bagai asai mani bahike asaikha doesn't matter but theimani le belai ke kaham ke sung sajak ke nang theinani nangnai a sung sajak ke theimani a belai hamari ganang ke theimani a tong thog mumba ke theimani a bobo male Jisu Kristo no yasak mani yagulo simeno abo possible
Tini kebang borok thainyani kirijago but Jesu Christono je receive khlaijagro subrai hini yasak jagro bogra sanami najagro borok toi thainyani bagi kiriya tangi himale jesik dakti osungsani yakare man asung kaham tangmale ang permanently ani babu baksa nogo tonginyani bagi sukna hawo Amen. Nung tomono Jesuno yasak jak ke thainyani bagi nung takirisidi nung tomono sungsani yakaro maneno nung permanent kaitor bai tonginya bagi nung ready ngika tei nung lam rakhaya prishaka Hallelujah. Praise the Lord. So abuni bagay na kasrangdi katong togdi. Tini thainyani kirijag borok. Nung Jisuno yasak jak ta kirisidi. Tini phan thaikable no problem. Nung Jisuno subrahini gosijak bukhukbai subrahini gosijak bukhabai poito khlaijak te nini langmani malik khlaijak tawana sidi tomono nung tini thayungke nung mol bromni bagay sukna hawo kaitor baksa tonginyani bagay se nung lamru haka ya prisheu. Hallelujah. Praise the Lord. thainyani ta kirijak ditai. Sabu thainyani kirijak je borok osungsana hamjak nairo sungsani borok diba osungsani diba tini kema borok khana tok jayo nai hage boroni selai hini sanai sukna hani we belongs to heaven bahaike Jesu Christo ni yangtei aba ang azimania nung azimania baithang Jesu Christo sini bagai ready khlaike ajaga no sukna hano sabuni bagai nini ani bagai aba ang azimani nung azimania Jesu Christo to je prosung ya prisha payo ak keplaino ak kahamno aje morok kungno sung receive klaimano Amen. Hallelujah. So amoni bagai khasrangdi tongthokdi te kaitoro excited engdi. Amen. Mungkaham abo costly perfume damni kok bahai motom perfume ni slaipono kaham mungkaham mungkaham borotong Jesu Christo ni yang ti tongo sangsarte kotor celebration celebrating phono kaise Yesu sorjago but sangsar bai to sung jefro Jesu Christo ya prisha payo afro ni Yesu sorjangna ni sengo but jefro sung Jesu Christo ya prisha payo kai to yang ti ke sung first class excellent better te belai kaham aboni bagino sung nogo Ephesians chapter 1 verse 4 sangsar sa sanam jagyako afro no kaiter sungno gothar kaham te mazra kare khlai kani sa bai biangte Jesu Christo ni angte amen hamjak mani bai praise the Lord so khasrang sidi khatong thok sidi tini kaitor ka kaham bini khairokma hamjakma bai flaya so mungkaham kaitor je declare khlair mani mungkaham no yasak phaisidi Jesu Christo no subrai hne gosi mani bai bkhabai poito khlai mani bai hake sini kaitor kaham tamoni sunu mungkaham ya pharka nang kaham se nang kathar se nini mazra krikha nang hamsa jakse o mungkaham ya pharmano nang bahaino yasak phaisidi Jesu Christo no bkhabai poito khlai mani bai bukhubai subrai hne gosi mani bai tini nini langmani malik khlaima bai ke o mungkaham no nangbo yasak sidi tangi hinmale asai prusung kri khepan asai grasiteng but nang tabuk Jesu Christo ni yasak mani bai nang belai ganang angkha nang tabuk Jesu Christo ni yasak mani bai nang belai kathar angkha nang tabuk Jesu Christo ni yasak mani bai nang belai hamsa jak angkha nini mazra kri kha aboni bagino asai pro bahake asai ke abo matter khlaya tabuk nang Jesu Christo ni yasak thimani bai o thimung belai khera kaham angkha tangi hinmale o thimung obo komori thane ja thimung ya o thimung angkha mol brom kaitor bai tongene ja thimung se Amen. Aboni bagino Kristo tongoi thainya rokke hamsa jakse boroni bagi kiri mungkrikha wana mungkrikha thainya na tui botai kiri jagya tangmale chini bagi thimung kusukri obbo sago thuyu mane tamo lenglana ne bagi thango abo hallelujah praise the Lord so aboni bagi sung kha belai special kaham hamsa jak o kongno sungsani borok klai sake bujiwi manya te bujina bo naya tangi hinmal borok sosma kotorma thupjak bujina nangya jat mane nukhan nugya jat te khunjo kotorma sukjak khanapano khanaya jat okay so aboni bagini sangsar obono buji manya sangsar obono accept bo khlaya but nung buji khaba nung tong thoksidi nung saiman khaba nung tong thoksidi nung kha katharse nung kha hamsa jakse nung nini mazra krikha Jesu Christo no bkhabai poito khlaimani bai bukhubai subrahini gosi mani bai nini langmani malik khlainamani bai nung tabung mungkaham no mankha mungkaham sabu yafar baithang kaitor yafaro mungkaham tamumong nung kahamungkha abon nini mong nung katharangkha abon tabung nini mong mungkaham hallelujah nung nini mazra krikha
Praise the Lord. So 어머니 세배 몽캄 따무똥. 아버님 bagay ang asay puro 그의 함야 시야 깨pan asay gara 시tem. But tabang Jesus Christ ni yasak mani bay. Ani thimung bela special ng sinay. Nini thimung bela special ng sinay. Tang mala ang Jesus Christ ni yasak thimani bay. Ani bagay thimung kus kerika. Obo just lenglam mungse. Ani soy permanent nok chok na hawo. Tanani bagay yapri shamani se. Amen. Tong thok zakda. Kung borok abno buzina na ya. So nin takho bukhorong na share clear di borok bahaini khanawi to mun buzi khangke bornai life chance ngi thangnai kiri mungo je klai to ma arani yogi phaiman nai sunro mungo je klai to mani arani yogi phaiman nai amen amen hallelujah praise the Lord khasrang jagda tong thok jagda pharing next Bible verse nai le ne age singte bo srang mung malaya ne verse 2 watam sujak tong Ecclesiastes chapter 7 verse 2 salai nenglai tongthok lai thani thangmani slai kablai tongmani tong thani thangma se hamkogo tamni henba omo no jo to borokni paithak te kthang tongnai rokbo okogno bokhawo moito naragana okay belai srangjaknai kok kumo borok obono bujislabi phanungmano but tamna jaro salai nenglai tongthok lai thani thangmani slai kablai tongmani tongthani thangma se hamkogu hni so okay nadi tomuno sung mungsasuk jaga romdi tabu kaisa party phanungkha romdi kaile panda okay srapsani bagai belai tongthok layo amoni yagulo hongke namo nilar eng thangpayo okay te abona keu muito klaya tamni henba omo no jo to borokni paithak te kthang tongnai rokbo okongno bokhaw muito naragan hnisau kablai tongmani tongthogui tonglai mani jagan slai kablai tonglai mani thayo thangmani sako gonisau ang norong ta tongthog dini samani ya even bible sao tongthog mang tongdini favor obuzirina bagi oro as a proverbs hisabe sajak mani se naidi tomor kaisi thimung nang thango hongke okay tomon nang kaisa thimung thei tongmani thayo nang thangong kya arna ji busuk jara wan suk jane kok tong borok ni langma busuk short aro nang ma wan suk nai srapsani bagai si borok phayo abro nang aro clear engna nangnai aro srungjak nai tongo hake o srapsani langma no angmani o sangsar phaimani okay tomung no o langma ang ani musung timang yapri sewo hungke jisu je tamo dagi kha bini bisingtui tamu tamu ya farzaka a facility rongo tomono kthang tongpuru ya sagai nara ya hingke okay theipuru abo tamlai jedin nang theo tei kono aro khatung jaknai aro tei kono asa jaknai kerikha tangal nang kthang tongpuru ya saglangani bagai aboni bagai no tongthogui haino o orchestra haikaba mungsasuk party rogo tongthogmani slaile oba hai kamma jaga thangi mungsasuk srengdi hini sawo jaga muito narak naijat tei pogya jat aba hai mungsasuk srengi phaidi hini sawo abo tamo chini langma angkha theinai jat obor kaisa muito narak dearo jepro nang thimung pandao thango chini langma angkha theinai jat mane o je busak obangkha thei thanai jat okay tei obono nang muito narak de hake thei thangnai jat busago busakno tuise boror asake paile hoilengo rang ajenani nok tangnani hingke tabuk Jesus Christ tuije paifle langma manmani obono tui busuk jora excited ngna nang obono tui busuk jora kafrana nang obono tui busuk jora excited di tongthongna nang obono srengdi jefro phana nang jefro kabmong pandao thango thei tongmani jago nang thango apro o kok thairongno nang srengbodi obono oro phangna nai tongo sungno hallelujah praise the Lord khasrangdi amen tang hinmale o busak obo srapsani bagaise jesakpar nang hamjak de obono nang yakar mak langnai salsa phiaba kaito Jesus Christ tu je langma sene ya farmani o je thei playa jat langma o langma ka thei jat oboni bagai nang teibo tong thokugdi oboni bagai nang kafra kugdi oboni bagai nang yapri kebang sekugdi tangmale chini o je busak je obo 60 70 90 100 kisisa lekhai manai jat aba hai langma se
Piaba, Jishu Christo to say, Sing Langma man, Oboka Lekha, Sini Lekhawi Lekha Bayazat, Langma. Haketabu, Bobo Ninibagi important cook. Kaitor je Renat Hangmani Molbrum ni Langma, Abu the Ninibagi important cook, na outside boss ni Langma the important cook. Hallelujah. Kaitor je Molbrum ni Langma Raman, Abu the important cook, na outside sotor Ashi exo boss ni, je Busakni, or the Katang Tongmani, over the important cook. Tabuk choice is yours. Nung tamuno kaitor mani langma abo important ang zagu hungke phala bai tui dol jagdi kaitor ni kogo kuplung angdi kaitor tamu musung jak abo haikan ni yapri no shedi tamuno obsak ni bagi gobang important hungke obsak tamu musung jak aron nang thangdi tamuno chala angai nang dozona kaijana musung kaijagdi no problem tamuno nang bore angai tebo ni tongthomung tongna musung tongdi no problem kebo noraka suglak Piaba tabuk important bobo ni life o ni langma o obono sun decision nadi obosak ni willing da na ke kaitor je ya farmani Jesu Christ te alangma da bobo ni bagi important ko abono sun choose khlaidi aro nang ya appreciate kebono zor zabordosti khlaimanya Hallelujah tini kemo borok saw o boron kisa slai grade ani thani khomata kare kebono slainani nini thani bo khomata kare kebono slainani borok jepro kaito ni kongno khonjo ba kaham ke kerke khnawi bo khawsuwo afro je borok muni su slai jago aboni bagino o kothoma kaham no se ya phari ridi khnana khnaya bini daito ya phari ridi bono Hallelujah korane gana tuituni rimaniyo korane sopre ui tuigana jar tu phaimano nangna nangya korane daito nang tui phano tunuri di age koranya phano sopre tui gana jar tu phaidi but nangnani daito le abo koraini se same obahaino kothoma kahno sung tuniri maniyo sopre naharei kothoma kaham gana jar tunuri phaimano but yasangna yasagi a borok ni se so abuni bagini o elam baga sung tam nuka mung kaham perfume moton ni slai phano hamkogo assignment isle thimani hamkogo mung kaham abo bahake man kaitor tui mano Bufro, Jeffro sung Jesu Christ no receive klayo. Jeffro sung Jesu Christ no receive klayo. Tamu kathar abo sin thani kuplongi thango. Kaham abo sin thani kuplongi thango. Hamsa jak sin thani kuplongi thango. Soi sa suk jak abo sin thani kuplongo. Mazrate krei ngi thango sini. Hallelujah. Te thimani tangi kaham. Tamla sung Jesu Christ ni yasak jak ba thimung sini bagi krika. Obosak no ba hani yakari mak langnai ba. Obosak thimano thiyo hinya. Sung thiya zatse o langma kathangse mol bromba kaklayo buji khalanarok verse 3 tamsa munei nani slai bukha mokma se hamkogo tamni hanba abo mokhangno koifano bi bukhano srangro hallelujah very meaningful belai ke meaningful tamo munei nani slai bukha mokma se hamkogo munei mani slai bukha mokma se hamkogo okay tamni hanba abo mokhangno kosom khlaifano bini bukha srangro honiso okay english tam sakhnadi tebo kothok sing bujilayane sorrow is better than laughter as sadness has a refining influence on us honiso naidi jefru munimang kabui thango abong ke sayana but jefru sung kabo kabui munimao phayo abong ke khapang srangro nang naidi jefru selek kabo muktui khiklai nang jefru kabo jefru a kabmani nang ongkhori phai afur kaise sraisa ngi thangnai der helangi thangpayo hallelujah so nang sangsaro sengsani mani khni bai munei lengi tongo sengsani enjoyment nang munei lengi tongo mane belai paile ngai belai khena nang tong thogai party khlai warik pheba aboni ending tamo among khama ka boi nai ja sengsar je tamu nang munei tongmani jisu kurei khe aboni ending tamo man thai tamo obusak yakar khamane no wahuli ma kapnani bagai nang ready ngi tongo but jefur nang tabu kabui selek kabui o kaitor nangana nakar sidi ang saya khlaijaka hallelujah te Jesu Christ te ang katharan kha hambai nanga sak kaham katharna na ya pharir mani bagai ani sumsok krika bipring sapan krika ang Jesu Christ no bakhabai poito khlaimani bai subrai hini gosi mani bai afang ni nupong sok pakya
hamia ani bagai kerikya ang tabuk kahamose ketharose jefro abai ke nung selek selek kabui nung jefro kaiton thani nung yapri sepainai automatic tamo joto poza srai saka ninaron ongkhori thangnai te a kabmani yagulo je tong thobung phaimani abo joda kuk naini ni langmawo aboni bagino sengsaro haino monoi ha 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 ngi tongmani slaile Jisu Kristo kabui yapri sepaidi te amoni mungno nung yasak phaidi aje pozana yakare so heleng kaham nung yasak phaidi abo bela importance ni life ho hallelujah praise the Lord jefru Jisu Kristo phai moni mani abongkha genuine moni ma jefru nung Jisu Kristo phai tongthok phai mani abongkha genuine tongthok ma tangi mala o tongthok ma abongkha molbrum ni langmani bagai o moni ma abongkha soi chukna ha mung suijak mani bagai aboni bagai ob belai tong abu belai special so sengsara je nung srapsani bagai moni tongmani abon kono ending kri hallelujah mane tamni sanane abo kono mane kaisa purpose kri ending kri mane saya kalayo purpose kri nung je moni tongmani sengsara kono purpose kri je srapsani bagai phiaba nung je kaitonu moni phaiman obon ke purpose tongo o purpose tamo nini mung sukna hawo sijaka nung sukna hani borok engkha but nung sengsara hain nang nung ya moni tongmani abon ke tamo abon kono purpose kri abon kono nahar mung kri hallelujah praise the Lord so aboni bagai sengsara monoi time waste khlai kabmani phaising wa huli ma kamnani phaising nungta thangdi soi kabui kaitoro yapri sepaidi amoni mungno yasak phaidi tei sukna hawo nini mungno siriwi tongthok phlaiman nung tongsidi aboni lama sabo male Jisu Kristo nung jefro Jisu Kristo nini malik khlainawo nini subrai hini nung gosiwo nini bosakni nini langmani bugra nung jefro sanamo afrongke am je moni mungman mani amoni mu ungkha belai kana special amen hallelujah kakhlayo yasak mangkhana ba buji khana fariga sing next thanglai ne next in verse 4 sian gnangni bkhawke bkha khamung tongo sian gnangni bkhawke bkha khamung tongo tamokhe boto asani bkhawke bagromoi tongthok nano mang wansugu hunisau hallelujah praise the Lord naidi obobo tamne belai khino oro buji jaknai te sereng jaknai okay ang english e pori wana age tesa asang clear ang layana tam sojaga a wise person think a lot about that nisau okay tesa kuthukke bujiru oro Kogborok ni slide while a fool think only about having a good time himself. Tamunai di a wise person think a lot about that himself. Hallelujah. Zara sian kereng doang ke o thimung no tui kaham ke wan sugu himself. Hallelujah. Tini kema borok tang Jisu no receive playman pesai deman. Molbrum ni langma hanmano gosina naya. Tui pai sabu tamung sab saiman ba hanisau. Tui si tangane thaiman boro sabung itong tamung itong ang naitam lap hone heno. Sabo nor naidi hini tong ba. Nainya musuh yang kita naidi ta. Saimana musuh yang kita saimaya tong dita. But thaiman yagol to nogunya bilen nang. Salsa to thainya bile. Afro to nogunya bilen nang. Piaba sian kereng roka o thaimung no belai serious liban sugu. Sian kereng rok. Awan sukma baginya Jisu Kristo wo phai molbrum ni langmano ya sakina phayo sengsani kebangma borok tangai o molbrum ni langmano ya sak phai manya male borok o thimung thangmung ti serious ngya Jisu Kristo ti je langma tong molbrum ni abono serious ngya te khana na ya goshina na ya buzina na ya aboni bagin borok takhon kasawi tongo te Jisu Kristo ya presya phai maya ngi tongo ortamsa a wise person think a lot about that thing so Koroksa sian kereng belai ke wan sugo thimung no tui. Hallelujah. So nung tomon sian kereng ke nung thimung no kun jene yasa gelang namu sunglak. Te thimung no nung mana musunglak. Aboni bagi ketang kemang tong na ni bagi nung sabono as a solution hisabe nung receive klanye male kai to romani solution as solution nung abong ka Jisu Kristo. Jisu Kristo nung tomon poito klayo bakabai subrai bukubai subrai ni gosiwo te nini langmani male klainao mane nung ketang no receive klainao molbrum ni langmani nung receive klainao
tangmal nung thimungno tui wansugo a belai kheno kirima singsa nung saimano a saimanmani bagino nung kothayo thana musungya kothango sokpaina musungjago a kothango sokpaina bagino nung Jesu Christono bokhabai poito khlayo bukhubai subrai hene gosioi nini langmani malik khlayo but sengsani kobang borok o thimungno tui serious singya aboni bagai borok tamonai himale homonino tongthok sathok samung nungmung obono tui simi paile ngi tongo phebo o samung nungmung tongthok sathok 60 70 80 90 100 asukni bagai se serapsani bagai lekhaisi mano oni tongthok mung sathok nungthok enjoyment serapsani bagai pheba nung je langma mana thangi tongoni langma kaitor tui abangkha molbrumni langma but nung kaitono yasage ngi je langma mana thangi tongoni a langmangkha molbrumni tekto morke hawo sian kereng rok simiso obono wansugo sian keriro hongke juggo mone khlaya okogrokno noani jorao tuilom sinai kaitor tuilom roi bothar sinai kha kifil baisi din puro moneikha dur hini hino wai sengsara abahake watui waisapan phayako boro phai tongnani nang nungya gujob kok obahake sawi par khlai rekha jefuru watui waka kulagi theibaikha same obahai ungna thangi tongo sengsaro hallelujah thimani yaglo tamung hini excuse khlai tongo but saimandi Jesu Christ ni yasagi hangke molbum ni bagai wa huloi nang amor ke hawa tongai nai but tomon nang Jesu Christ ni yasago hangke molbum ni bagai nang kathang ma tongnai sukna hawo tabung nini thani choice kebono force khlaimanya but kubui kongno ma sanai yaphari marinya yasakna yasage bini daito bini thani yaphari rudi hallelujah aboni bagai no phadi sian kereng unglayane Jesu Christ no receive khlai hallelujah bono malik sanamai molbrumni langmana receive khlai tongthogoi khatung khajaka tonglayane a sengsara tongthogoi enjoyment khlai party khlai nungmung samung nungoi am wa hulani lamauta thangdi soi Jesu Christ phai tongthok sathok tongphaidi a molbrumni langma a chukna hawo langma bijawni ni mung sijakmani aboni bagai tongthok paidi sengsani borok self o mono satisfaction na bagai tongthogo nung hingke nini mung chukna hawo sijaka nung chukna hani borok hangka aboni bagai sinengka tongthokdi hallelujah chung tangi tongthoknai chini mung chukna hawo sijaka chung chukna hani borok hangka aboni bagai tongthoknai sengsani borok tangi tongthok o self satisfaction ni bagai obosakni bagai obosakno tongthokran bagai but chung obosakno tongthokna bagai tongthokya sini tongthok mungke chukna hawo sini mung sijaka chung chukna hani borok hangka abose chini tongthok mung aboni bagino sengsani borok bai soi kaitoron nukungni borok pherlayo tabuk nung boroni borok nung suknahani borok na sengsani borok nung tomon sengsani borok hongke obosakno tongthokrona bagai nung tongthoknai but nung tomon suknahani borok hongke nini mung suknaho sijaka nung kaitor nukungni borok hongka nung belai khen hamsajak hongka nung kaham category o sokpaikya aboni bagai nung tongthoknai kaitoro tongthokmani bai sengsaro tongthokmani aboni pherlaimung tini kema jorao tongthokdi hini saka borok bahake tongthoknai nogo mairum sekre hini sau bahake tongthoknai pokede rang sekre hini sau nini tongthokmung pokede rang tongma bagai nono tongthokdi hini saba nini tongthokmung ba nini nukhung rang tongma nok tangjaka ba tamnai nung sakri kotor manka aboni bagai tongthokdi hini saba elambago nini mung sukna ho sijaka aboni bagai tongthokdi hini sao nung sukna hani borok hangka aboni bagai tongthokdi hini sao nung belai khena kaham category sokpaikha aboni bagai tongthokdi hini sao nung hamsajak hangka aboni bagai tongthokdi hini sao nini majra korikha aboni bagai tongthokdi hini sao tini kengma borok tongthokdi hini ma jagao reason tam salai rang sekri pokedo nukhung mairum sekri ang bahake tongthokna hini sao kaito tongthokdini samani chukna hawo sini mung sijak aboni bagai tongthokdini sao age sengsana rang baga phainai samung khlaidi ma khlaini nung samung khlai biang ni rang phainai nin ro nok nango nung dala nok ajidi kahamke hard work khaidi haka nin ko rang sok painai hake nung tamnai nok kaham tangmanai pokeda rang kuplung ri kaham sum kaham nung sumai manai tangdi samma khlaini nung hallelujah praise the Lord elam baga je tongthokmang tongdini samani abo nung rang gnang kha aboni bagai non tongthokdini saya sukna hawo nini mung sijaka aboni bagai non tongthokdini sao nung kaham borok engka
better position sokpai ke nini majra kerikya aboni bagis non tongthok dini sao tini kengma borok o tongthok mungno kaham ke buji manya Paul jel bisingo tongthogoi tongo bokhe ranggana ngi tongha jel bisingo belai kheno samung kaham supawo haikaba belai bisna kaham manka aboni bagis tongthok dini bo sai tongba sukna ho chini mung suijaka jeng kaitoni nukuni borok hongkha aboni bagis tongthok dini sao rejoice in the Lord ni sao hallelujah tongthok mo abo Jesus Christ os tabuk chukda hani bagis sisini tongthok mo osungsani satisfaction osungsani rangri dalan aboni bagiya tini kemma kaitoro phainero osungsani tongthok mo no naitokte no tongthogoi manya ngi tonglayu osungsaro tongthok mo kun nira manya na osungsaro tongthok mo no expect ta khlaidi hallelujah tamo tabuk virus paisuya khobo tam second wave third wave fourth wave phaito nungmanya tongthogoi osungsaro abon bangin chini real joy boro through spirit pholatui chokna ho chini mung sijaka jeng chokna hani borok hongka obose chini real joy o tongthok mung se tongthok di amen hallelujah praise the Lord khasrangba tongthok jakda current kri phano sono tini mesane manliya tangai henmale mobile flashlight bai phano kaitor sono bini kok srungnani bagai ready khlayu phadi abon bagai kaitona hambai relayan amen next Bible verse phadi phung pore layan a full laughter is quickly gone like thorn cracking in a fire nisau this also is meaningless nisau okay teb srai jaga verse 6 tam sejak tong hallelujah verse 6 okay thasing sengbo polai of verse 5 41 better to be criticized by a wise person than to be praised by a fool nisau butu arokni resap mung khna nani slai sian gnang rokni kulmano khna mase hamko go nisau hallelujah teisa clear ang layan faide better to be criticized by a wise person nisau sian gereng bai kutukjak mane abo hamko go nisau sian kereng rok bai sian gnang rok bai kutukjak mane abo belai kaham tamo then to be praised by a fool butu arok bai wah hanjak mane slaile sian kereng rok bai kutukjak mane abo hamko go hallelujah praise the Lord butuwa rok bai sabas hanjak mane slaile sian kereng rok bai kutukjak mane abo hamko go butuwa rokni rasap mungni saw haikaba butuwa rokni khabasar mung no khnamani slaile sian gnang rokni kulmano khnamase hamko go ni saw nang tomno sian gnang bai kuljak hongke nini profit ngi tongo aro tawon butuwa rok bai sabas hanjagi tongke kunphan kri aro aponi bagino faidi right leader no sungsus khaile nini right leader abo sabongka Jesus Christo hallelujah praise the Lord bonono kaham ke tui dola musung jago amen abon bagin bini falana sini langma rohoro norok tomuna anon asigi follow khlai tong hunke tamung nai problem klai nai because tangi seman laidi salai current kering ni bagai tei watui ni bagai laibo phaimanya ang salbosgle logimang tongnai ba ang saboba nini thaniwo ang kebiya nini bagi important sabo Jesus Christo se nini langma ni bagi important sabo Jesus Christo se nono kaham ke lama sawitlangai sabo Jesus Christo se abon bagi kaituni koksit nini yakung ni chati yes bini bukukte ongkhormani bini phorongmas nini yakung ni chati bini nini lama ni pohor abon bagi ang tini tong khana kri kuno guarantee kri because watui tongkhangke jepur phayo current jepur kri live phaimanya nong thane salbosok of Bible kongna explain khai sapaini ba salsan kri thangmano but by thang Jesus Christo Holy Spirit abo salbrum ni logi tongnai abono sekhna din nang phola baisi nang phekdi phola baisi nang tidol jakdi by thang kai to tamno direction na aing to sinang ya presedi just tini norokno help khlainani bagai khoroksa seng chuba lainani bagai se tini online phai kaitoni kongna sukrubinong thani sawi tongo hallelujah phiaba anonrok follow ta khlaidi
Jesu Christ no so follow klaidi bini dagi mouse norok hindi ang mistake klai ke norok mistake klai nei tomong norok anon asigi himu hungke Hallelujah tomong norok anon asai tongo kai ton kong ni bagai hingangke ang je pro phailia laibo norok bokha thui thangnai salsa ang laibo phaya phanongi thangmano but saimandi salbrom brom nini logi sabotong male kai tur tongo Holy Spirit tongo baithang Jesu Christ tongo bono se nang follow klaidi bini tui se norok hindi Hallelujah please srapchani bagai phone kisi sa percentage pano norok ani phaisengo bkhatai ra hordi aga anon norok follow ta klaidi haike ang tomono mung sasuk bejuang khangke saya ang khangka ni bisingte norok abono follow khlainai te abo bai norok lama koronai aboni bagai anoya elembak ni kok kaitoni ongkhor bukhukte ongkhormani kok a kok rok no se norok follow klaidi abono se norok rukthadi abono se norok hamjakdi amen hallelujah khakhlai ang norok no bujuri mankhana abono bagai tamsa tomono nung kuljak na musungke sian ganang ro bai kuljak di aboni ni bagai profit phiaba abu to aro bai yapa khorop jak mano wa ano yapa khorop ka hallelujah tini kebangman netarok Jefru yapa khorop jago wa halayu phiaba a yapa khorma jaga tam tong condition tongo nangano rodi hagang mano yapa khorop nai hain bulana dini tangi political party slajagai thang Jefru nang a yapa khorop nai rongno bini nangmani yapari rimai ango aportai borok nono yapa khorop liya te khorosno tangi yapa khorop bisinai okay so aboni bagino aba ha yapa khorop mano nang tamnai belai kheno khom ta angjak soi Jesu Christ tui je correction khlaijak mano abono se nang accept khlaidi aboni ni bagai nang sugo amen hallelujah so phaidi elambago tam sawi tong sungno ayang tui sung ya prisalayan hai nang nung ya borok ya pa khorok jak mano bkhata tong thok jak di abo srapchani bagai soi kai tor tui je correction khlaijak pani ya prisher jak pani Aya periti hindi nai dini ni langma belai special ngai gana gini borok keri phano nang tong thogui tongi mannai reason abo borok tai eng lak tong thogmungni reason Jesu Christ tong sinai te reason o sungsani khatungma rangri dalan abono tui tong thongmangla nini mung sukna ho sijaka kaitoni nukuni borok engka molbruni bagai nang sukna hani borok engka abo se reason nang sinani ni tong thogmungni amen hallelujah so aba hikena sing Verse 6 tamnak a full laughter is quickly gone so like thorn cracking in a fire this also is meaningless so verse 6 hallelujah verse 6 tam sajak butuarok muni male horo busu khamai perma haise abo mungsa sugya so hallelujah nang Jesus Christ na mani o belai meaningful obo bai shaitan kirijago tang male nang keplai position of paimani phia buto aro khai sungsana tui muni mani tong thoklai mani abo horo busuk lai ma haijeni sau proof ka phatio tei tamnai uri thangpayu abo haise buto aro muni male horo busuk kalai khamoi perma haise abo mungsa sugyani sau so abo ni magi sungsaro mungsa sung manui tong thogoi butoa category o nang ta thangdi soi Jesus Christo phaye molbrum ni langma manmani ketar kaham engmani mazra kering mani obono tuisi nang tong thok phaidi obono tuisi nang mani phaidi nini mung sukna hau sijaka nang sukna hani borok engka nang kaitoni nukuni borok ka Jesus Christ te oboni bagasi nang mani di oboni bagasi nang tong thok di hallelujah praise the Lord khaklayo nar buzi khana was sang continue khlailayane okay thangnayo te kaisa topic tongmani sang continue khlainya ni tongmani Genesis ni but aboni slai obo important abon bagai obono continue khlai paikya abo sang tebisa puru sang continue khlai lene phading ke tini asang sitang asakte ko kolok phasing thangalak tangle belai saja kangke mungsapon mara yangi thanaisi so je marak mani je srang lai mani obono sang kuplong ke receive khlai layana phadikai to hambai layan mini kok thanye bagai thank you Lord nang belai kaham nini hamjak ma khairok ma pai flaya nang tini bless khlai ke nini kok bai frengka nang Lord hambai thank you so much Lord Thank you so much, Father. Thank you so much, Holy Spirit. Thank you, in Jesus' name. Amen, amen. Hallelujah. Tong thok jakda. Kasrang jakda. Faiding ke Tripura hastini bagi sing kaitano ya phare layana. Naidi Tripura hastini condition sing jotono saimano.
बदल होनलायमां तिनि अराय परेङि दंलायो फायदि संसारनि आयं फाइसिंगो खाब्रुमनियावै अ तिरपुरा हासिनो बरक जिसु ख्रिस्टआव फायै सोलायजाक मुंमानै मोथांजागै मलब्रुमनि बागै सुगनाहानि बरक उंसितों आ गोथार गाहाम माजराकरि केटेगरि सकपायसितों आबुन बागै फायदि तिरपुरा हासिनो जत बरकनो जों काइतन थानि सबमिट खायरो लायानो तै जे नेता हनै लिडार हनै गसि तंनाय बरकनि बखानाबो सय गाहाम बायखो सोलायै काइतर स्मुथलि बिनि मुंकुसुनि बागै ते गाहामनि बागै याप्रिसियेसितों आबुनि बागै जों याफारि लायानो ओ शकारा लारा मागारा मस्तिकी थैंक यू लॉर्ड त्रिपुरा हासनि मिनिसि लॉर्ड त्रिपुरा हासनि खरकसा बरक जराय ओंथों अकरा चाकरा काइजाक बर जतन निथानि सबमिट खाय लॉर्ड अब बखा गाहाम बायके सय बुजिनाय बखा बायके लॉर्ड बरक निनि फासिङै याप्रिसिये मानसितों आबुनि बागै लॉर्ड बरकनि साकांनि थै कथानो सारो लॉर्ड तामला संसार फासिङै खाब्रुमै मुंसा मानानै करे बा निनि फासिङै जेफोर याप्रिसिया पायो मर ब्रमनि लांमाना मानै बरकनि लांमा बरकनि मुं लांमा बिजाबो सैजागै चुकनाहानि बरक पार्मानेन्टलि बरक उंसिनाय ल आफा बरकनो अबाहायके नों याप्रिसिये सिदि आफा निनि थै कथा नों बरकनि साका सारसायरु नेता मन्त्रि हनै गसि तंनाय ते अबाहायके स्टेट गभर्नमेन्टनि कैबिनेट ओ तंनाय ते एडिसि गभर्नमेन्टनि अबाहायके जे मेम्बार तंनाय रक हालेलुया एग्जीक्यूटिव मेम्बार तंनाय रक ते अबाहायके जत ऑफिशियल स्टाफ जत डीएम एसडीएम बीडीओ जत निथानि सबमिट खायरल बखा काहाम सय ओबिडियन हार ते सय सामं काहाम खालायनाय जा आबाय बखारे नों याप्रिसिये सिदि ल आफा बरकनि साकांनि थै कथानो सारो ओ शेकेरे लारे मादागारा मास्तिकी आमेन आमेन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ताको प्रशांत निनि बहक सामग्रीखा जिसुनि मुंबाय आं साव right now in Jesus name ताको प्रशांत रे साका बहक सारे तने फलामिया कुतुलिक right now in Jesus name and be healed amen amen hallelujah नों हमसुका ताको प्रशांत फारिगे तिने आसननि सितों आसा कलक फासिं थांलाका खना जों कन्टिनिउ खालायलेफिने अबनो खा खालायो नर बेलाय एक्साइटेड ते काइतर तरै लगै दंगो आ तरमानि मारिनो नरक सयावै काइतनि ककनि बागै खातुं खाजाका नायमानि अबनो नरकनि आ काइतर तरै दंगनि मारि amen so काइतर काहाम बिनि खायरकमा हामजाकमा